Итогиннен күнде асчиттар берине көрәчләр. Бүген беге ялҗыппыт, әлбәх агалах әдер ие урбанит Любовь Артемьева. Люба, итогиннен. Итогиннен. Дәре бүген беге тугастан кердере бүтүй, тох миннегес рецепторынан үлләстәгәни. Мастатан торан тазар салатастык бут. Сәп. Курсатан, бо лист салата, помидор, сухарик, лимон, он на масарита. Делим я хами тугора гнар тугна вниз. Мастатан туран курсатан халывы, это петень карбаха надо. Делим, карак она карбывы, он на хавардаха гарлывы. Гарлывы, да? Тебе цезарь салат оттон билиген самай хэбилюр. Ресторанларга хэбилянцы. Ага, мы хэбилюру хабыды. Антон, уэрэммикіні бұ рецепт бен? Бұ рецепт болғана мен жөген фелицататтан уэрэммикім. Лейін қанар ғылғылар бұппыт бейджаға. Бейді аңа жылға бұппытығар. Кіне меха уэрэп біте онтон ұла бұ салаты хэбилянастын күргенек бұхараларды. А ты лагалывать майонез сидим в батах, да я бы там рохпу. Ага. Ну человек таха домашний майонез тем было. Все. Дети хагал майонез тем было. Ага. Алиш мне как сам там на. Ага. Били уксун киеве это а ты лагалан омарар батта блин. Ага. Туга брата варди. Ага. Ага. Бу сухариген да они киеве это омарон хеп пола батта. Ага. Уксава пола хана сухариген мне бен маган киле полам баранган. Тустан, тумалан, чеснок, там барамут, духовка. А их меню дала уган Аллах патна. Да, не исполнен, где. Пейте сухари курдук, а за гратан дыни хочу. Вот цезарь салаты все в курсе, не на бака, были тустах, все мгадно на урок кахеп. Креветка лам бухара на урок кахеп. Он на киген, мы не ге спаеди, морепродуктами. Ага, хайдах бахарар гатнан уларатан. Были хайдах амтанны хаблиру гатнан. Это гына кахеп полудет. Это гына кахеп, ага. Детен, Люба, бен хантан түрттәкіні, оғы сағын қанна аспытай. Мен болағына білілу ұқыттан қабақы дейін әлектің ғынжабыр. Онына тәріптерім олар, білгі тәріптер үткебет, таттақпыт. Ата оғы сағын қанна аспыты, онына білілген нәзеттігір өрім бітім. Ақсыз қаластың онына білілген нәзеттігір бітім. Дет, жоғына ұсқылаған гимназияны бітерім барыңын қасылақ қамынна. Кита хинча алтах лахаскон дебдем, он на Красноярской коротыгар студентный верный вардам. И де гане на чего на? И де вне была на электроэнергетик инженер дебмен. Ты лох. Ты с кем? Да, же да, специально коротыгар. Ты нам лен корбитин дуб лен? Ага, уля лен корбитю. Тох, ты это уля лявитим и кутска энергова. Мы студентные. Ты хай дохуля бити это ты с кем? А то офис на уля те? Документ. Ага, документы для тебя. Она релембера мы были декрека, вот бы там. Естно. Антон, Керген, Тахсан, Аглунан, Ургутче, БМ, Хабилит, Джалалум, Баламбера. Урай бы там. Антон, мне было на бу БМ, Оровин, Детинги, Тунт, Майонез, Хурдуган, Оровин. Ага, Бенекин, Соу, Оровин. Дерен, ну короткая. Анна, Бенекин, Ада, Бирсум. Анна, Буманнес, Блендер. Блендерден әріктері біт? Блендерден әріктері біт. Орына болғанна масарита. Дәңілі көтөбітей масары бұтын? Масары бұтын, аты бұл бача тиері болады. Сәп. Білі қарақпынан көрін көтөтшуын. Чеснок, онына лимонна да. Жәбілейін соус бұтын оңыра бұт. Бұл сымыты, бір сымыты ламыт мәннік аджата бұт. Блендер етігер. Күйген бол ордылы блендерден әріктері біт. Сәп. Ага, антан халгы масары бутын алабыт. Онна бу манна кута туран. Манна эттерабит, ага. Эм кутағында? Кыра-кыра, да? Антердің болмағана, анна кетін уақытқа. Онна эм кутаған, мен бола эттерабит тұрам. Кыра-кыра кутан хэбит. Ага, кыра, раз. Детағы майонез болан тағыз. Ага, бу манна көп қойу мақ маған болар бұл тұқпы. Көрі нәрі тағыттар, болу. Мұлыс маған наға чүгай. Қойу сөгей күрдік, бәйті майонез болан тағыз кеге. Бір сымыт, оны ары, стакан күрдікте. Стаканы көйір көйбәт ары күтабыз. Ага, манты көйбітін болағаны қаратық тұсту бұл. Оны болағаны лимон күтоқпыз. Оны чеснок әбен бер Оны чеснок кірбан көтөбітті.
Келер көлөнөгө бу оголор бутугар туу бүтүн бир дах битнере биги омук бухетнан сайдабыт сахабаланын нык сахаталаш жүгөгө ден эрелдах бит алеген алар бүтүн сахалы тахтыбыт турабы толларына талаго омук опсайнын биле хетен калар де талаго бул омук та бухетнан хок болгон де алеген анды китебит тахалы тахны биги хабит мен агам Аркадий Михайлович Самсонов тан биле сагалап да жеп курдук агуй бута жеп агуй бута ага бас так ага бутугар биле туго ия ага ингени үйрөтөн ага андан билеген ол бут алта хаста кырай кере алар дах бут оллах кыз үс астактар кимдер эме убайдарын үтүптөн уса халы саңаралдар бебит бихи кара дах та билерден калак ти кыбыдык толларын тутта уже короче ген анны ке ага тутун дах бут на мен келен оголор тин ген ди оголорум келендер ие уже деме белер де ген кемерен берендер ага на ген на хачи ген анан анан биле бебит эме кимдер кытта теңе тул бутун биле көрүнө хаттар боларга сакалы саңаралга ме биле сайда бут теңе үйрөнө бит эппит Халабра бу соогу жыңар бухарам бара маны халдыныкка турура тиханада. Ошоно ашсари картып койду. Бадан беле ток болот. Бул начай болду көрүңөр. Тымны болгон үчүгө. Майонез курдук та урата тохти. Ну халабра беле майонез кан халбак нарас кан сарбан. Аннука. Биле маннары ари чары ток. Толок де оңор бутун эсе. Кайда оң олду бутун бардын билен турар болдук ти. Манны каламбыт. Мамана кыргы байдык түгергени лайфхак деген бир көрүнө буллаа де. Мамана бахабы.
Он манит холовар аламет, лаптын. Заправкалан. Ага, соу, манит, кутудан дейрен. Дегенен тенгес кыннақа, тұрчынан арағынайдан дейрен бәртті. Деп салды? Салды болағана әдеттен күрін берегіз. Әдетін қарадық. Хайто, кахе? Хайто, то хайп патакаре теплый салат. Теплый салат. Полон дэпа. Хайда хайп юргутнян бухарак катэсэн. Ну кэ, эльбэх астага чуйде, тон странна бальдахана кэнэ, бэлэ, то хоусте. Агаях айт устукарэх, агаях стукахымыттах, тэ бэкурдух. Таманна кем тугу кутарэ мэ кэнгулэ, хороктар сэмэтэн мэ куту мохтарэн сэ, хороктар куталлар, дэс. Таманна, джингар маннык икке хоскэнэ кахе, Оғыларын оттын, ұлаатын әрерді әмдей сөмдей, оғыларын тәу көмәлі асастағыңар. Антон, аға, білген интерестәқті, оның қолабыры кәлән көмәлі әбіті е, күйім білін аға әбілер астырға көмәлі әрін кәлән. Көп жабы өкіп түсті. Кәлән бұл күтші өтті бар тұрықтақ, тұғары күріқтақ. Такра огоны карадагаттан беле тугуха билүрүнөн мандык иттак кына калемине бада кастамат аха болар дегенби аха тоонна усунун үстү ток тех маран тирабит долларын билер жандар билан биле хайдылак чөйдүк ток күдүр а онна беле олоктору кардаганы кадин аха ситихиле аха атын толбурун чалы толы омоктулун Хайдах пагарёры дехтерин хэпти хэлэ. Дерехтэх болгар. Дерэ мэн тэка бэдэн? Онна сэ бэдэ соус бэдэн кутухта. Онна бэдэрдэ? Эрдэдэнэн? Онна эрдэр сэ бэдэн кутухта. Эээ, сэр. Ага, нэгэс салат болла, мэнэ дэ бэдэ хэкэ. Амса яхпыр, тұрады-тұрады түйен баран. Аны кынан баран мұт бұл. Бұл сыр бұт, пармезан. Аға, бұл күтші пармезан сыры тұтты хата. Оғай жатақтаны білі, амтаны ме атын де, ары ме. Ото болуқ, кенеха ананан оңғылы бұт тен бұтта. Ананан оңғылы бұт сыр болын. Пармезан сыр сезір кәден болады деде. Күнді көрәтшілер, көрі кергетер бүлюдеде. Сонда бұл бірақ әйі білге астол бұт сандалы, астол бұт маңылақ бұл кергелер аға боларды. Олыс чөйдік табылына дәбілеген қылғыз тоқты бұлға барай қайын, онтан иккес бүлюде бүтін астық бұт. Күнді көрәтшілер, асчыттар бері бітін салғы бұд, саната бұн, бігеға бүгін ұрбанет, әдер әлбәқ оғылағы ие, Любовь Артемьева кәлән ғылдетті тұрар, білеген үкіз білуді өдер керебет, жәрі тұғыстығыды. Білеген олыс түргені көңғылар тұр тұңырын күрдеген. Түй, жәрі. Бігеға оғылағына бұл сүйегей, түрдес бір ғырнақ сахар жылыты сүйес кеттің бұл қансарыда. Кергетер бітегер мұманлық отонлары тұттық бұтыз. Тұғы бағарар кем бағарар бұнан тірі. Ағалаты бұд. Бастан болуғана сұңыт бұтынан аңжыта бұд. Итке сұңыт бұд. Бұл алыс түргенне қоңғалар. Бұл білген ай өлжеттер кәлі Алғыт та астан ехпатын әп. Әрі? Торт пәті минут кәден атты бұн мен. Асчет күстан өрінің қалықайын түрген тортқа. Бұл манна болағанда бұл 1 столовый ложка сахар. Құтарып. Мәне миксерді қытын әме әп. Лебіне әме бұқы ек құтын әп. Лебіне әме бұқы ек құтын әп. Бұл маннық күлген бол ордылы. Күске. Сахар бұтын, онына сұңғыт бұтын бұқ күйді бұд. Антон білеген болуына масарыды күті бұд. Масары бұд? Масары бұд, мұнына үсті толуы бұл. Бұл тәгер қаяндаған тақсыға түхін адата ингредиенттергер. Онына ұсырынан ұларын. Мұнына астынарын. Мұнық әбізәтін әдеққа бұрау бұлан көрі өрінде. Антон болуына какао түн күті бұд. Какао бұд хүн.
Будет чего себе? Ам там нах болоро чего было ладе? Болоро чего я? Ам ты дихка? Ам на каренем бок тебе будет, да калори. Ага. То все на мин, бо торт остахнан жарак там там хеттисла. Алихен алус сабилибин. Тут там хаптан толох турген тараган. Ага. И это бо кергенинен кондитерской дах полакати. Ага. Манна бо хайдах че кельбикти бо багахана толары гардиакка. Все нан хайдах идея кельбитей. А то мин бастан беле бастако гобин торитем барам манди крекка бар бутам. Ал кондитен каракарлан торт остан кирам бар бутам бастан ай мухтар бар. Антан жаннар истиен беле хакас тан кирам бар бутам. Ой не дало. Хап харан нанер бити. Чуга болдан нанер. Ал кондитен тасу ябая заказ кан от бут. Антан сайдан хайдан бу. Тап тал дина тах кондитерская рыбка. Бен акын сахалы бирелектен, да? Кондитерская бутка та сахалы аттах. Ота кергене неме бейте торт игна орар. Ага, кергене меме каракарлан торт тастырга бейте. Бүлігін холабыра икен баниктар бут, икен біле жай кергенміз бизнес хаде өкірдік. Ола бұл неме камалы хэллер, әме барын үліға әме сұлджағалар. Сеп-сеп. Оттан жа торт оңырачу кейті біленірді аңди, хамай ғырханы әнсанағыр тұғы. Кремнен білі тәйінләхіне. Онды кей алоқ, кей атабат жібіт тәмін ола бір бәйімді әрең бұран болан. Орақ өттілер білі тұға костюн хепте өкірдік. Бисквиті костюн хеппу, үйт күтті бұд. Аха, үйтін күтті бұд. Ванды кәме бұл күйен берім. Жаманда ұрсайна бұл күтағына нағандық ұлғаны ролы не бұд, бітәйгер бұл құраның ингредиентері ген болады. Сәп, аха. Крахмал, разрыхлитель бұд. Онны? Әді. Разрыхлитель, онны крахмал күтті мәне. Әрәнемі тәме мәне бұл күйе бұд. Онны бұл тұр бұд бисквит. Үші ремейтен нәм бұхар? Үші де? Түрген, олыс түрген. Үші мүді түрген. Үтікті таңды деген күрдік де. Жәрі, білген. Мәне шөйді күйеуіт. Бұл білген, бұл әбеттен кеға өлілен бітен барам мұнатты маны. Үші мүнді ләқ торды барын астан көрір бұллам де. Білген күнді көрәтшілеріме көрін доларын құтутан оларын астық қытын сөп. Бұл үбіш көрітсе бұнан. Наға жүгі еді. Қойдыр әбетті маннық. Тай бетон бу маннек силиконовай формага потопут. Ага. На лопатка надо. Мен эбихпун хаппалади бу холбра үсмитан ари мембетте. Ики тугул. Ага, ики тугул. Улахан соус. Ага, улахан соус калан бухарах бетон. Потом ну кари менюте, бухар менюте та ари. Ага, латам берет. Ари латам берет агул. Мене бухар калан холан мене карах бетна на тотна на ангарды бут. Икі тәді бұғырықтақ бітті, икі слой болуқтақ тенді олады. Мәнік әрі қойу болып бола, мәнік әрдіқ тарағатан беріп. Қаратып үйті әмей әбен беріқ көтін әп. Мәнді бәйті керді. Сәп. Оны бәнді бұл тұттың ұлық үлін доларыр де. Оттың бұғыр? Разырықлетелі. Шоколадный ракет, стенату. Ее, бухар бухат гейм. Когда-то, когда улыбка. Оттан игра олардах панди, икки улах кыз. Ага, улах кыз. Оны че, бу ол, онна кыз, ити та хайдах авитти ханатын? Онта ол, онна кыз, ити та улыс, тон урата бит. Оны-то кыз ага дейін улах атын авитсеп. Бастан білі ол улах пылан де. Улаханын ол де? Улаханын ол. Ага, но холабара кыз, бұдан нарын, бұл бұдан мәнік білі яға чугас. Холабара кыз мен күйгі әджар. Менің кәлін хұлла да хұлла. Принцесса. Хұлла да хұлла олар, асас түргі көмәлі әр. Жөген кәрета дейін. Ага, жөген кәрета дейін көрдік. Олдың наға чугай. Опсайынан кыз аға дейін. Астықпайыз. Әсті кыздың Аман тұғай бұтын білеген 3 минутаға микроволновкаға хамай ұлыған қамдатығар ұған бәйәбет. Дәрі. Қалбыт. Тұбыт. Хамай күсті аққа қалды ұлыт. Ағи әрдер арық бұтсен болады. Антан жай бұл бұс бұтын кәнеттен бұл тестебітін халды. Тестебіт, аға. Неге ғана антан күс оға идейте ұлық ол ұғыттын? Олық ұрата біттегінде? Аға, олаттар оны опсайынан тоқсып болықтыр әде. Судырғы? Аға, судырғы оғыз. Аға, нұқ біле
көне ғоғыстарин, қалабыра күз атақтан тұғы бағарарын ұларыда әжәрін ұстарын әті оларыя әжәрін болар әбетті. Сақалар әтелілері дұлы ұққы қаман тиерді әтеті оларыя әжәрін болар әбетті. Ұнның болар әбетті. Номно 3 минут бит аха госта торпут бисквит бит аха госта аха детерген аха бу манны каратта не бит олар көрүнөрө бу аха бу аха госта бу манны каратта хорогор үлөчтө бу манны баханалык кап аха бу манны алла билин ыламмыт костубут силиконовый формага бухарар олуста бугастан мен офсайдан силиконовый формаларын хасы билибин арынан бир надата соксуз тубат аха түргенлик те буган таксыбыт аха бу манны аны хатан хачы балер балер бахо сакалат хата кийин муну тугар саба бере ал кемге бу манды кай мен мене хайы туру мен боллаганы кремнин оңорон кепси тур кайдак тохун оңорон бирин сырна сливочный крем деген биле оңорокпут амай популярны ничел таха аха тугунан оңоллар бу сүйөгей сливки аха оту түз бир ханна манты кайбут барта тымны болукта холодильникке конон турбутсе цылас бу манник сливканын уны сырынан кремми үлүбет аха башка Дере торт астыркыстан чүгейдик Сиз бехан тоттарын каптарын көрөн калын жакка. Сиз бехан гран бо сливка куттубут, онда була сыр кутабут 300 грамм курдук. Улук кремит та булба деген жетчилерди. Аха, бу манда була кулабыра сыра 2 төгүл элбек болук та. Онда хетте 15 грамм хакыр кутабут. Бүттө, онда мантыгай бутан миксерге хамыл хан скорагыга эриттерин кебет. А мантыгай бутан 3 мүнөттөн Әлбәқ бір емеға әріктәрі құтақ бұд, тұғы детаққа бұл сөйгей бұд. Білін ға ғынның әрілінің ағана әрі болан керен барар. Білін білі ұрықтырға творожный комочки. Үш мүнеті дейді? Аха, онтан әлбәқ мүнеті. Екі мүнеті қойынан ағаны арарам бе. Ұрықтыр мәнің қос-қос құталылар егенде, бастай әргі яй құталылар де. Мен бардың белге құтан барамын әріптен. Аха, осынан тұғы бардың түргенлік астырбын өлібін. Амдық бұл әлбе қолы. Бір емек әмчі, оны... Бір емек керет ете болар де. Мәнтіғай бұдан миксер бұтығар ұра бұд. Олық форматын наға жүйдік тұтар бұл бізде. Нұқ форматын ачыды кылар битсе. Кимнин градиенин аңдак бутна мандык та болот, э? Анты кай бутын билеген бу кондитерская мехачик кем бар? Мен кута бут. Бу ме, мандык часкы кута. Ага, бу ме, лайф актив кута. Мандык кута бут. Тария иген өрөтөм. Де. Ачы иде. Манда турамын. Мастер-класс кырды. Арас мастер-класс көрөбүн, өрөнөбүн. Дере күнді көрәчілер бұғына ға түрген бисквиттер бұд бұған әлінеті ғостылар, білеген мантыға бұд қыратық сойырын кетеғеққа, ол кәмеғылғыз тоқты болға барыққа, онтан салғы керге текпет, аспытын астықпыт. Күнді көрәчілер, асчеттар бері бітін салғы бұд, білеген бисквиттер бұд номну сойдылар, керге текқа. Аха, бұ бисквит мәнік үлден қалбып болағаны үрдетін аламыд бұхағынан, сұты бұхағынан бұхабыд. Аха, жыңар мәнік көне болатшы, мәнік бұл микроволнал көне қаратты қатыңыратын бұхала, мәнік үлден. Аха, сәп мәнік әме болатшы? Аха, мәнік аламыд бұхан кәпі әбіп, мәнік ұлыған бұхағына көне көне. Бұған бері әбіт. Оның өсті бір лайфхак кәпсейбін, қалабыра тоқпыт. Бұл бисквипіт наға құранақ бол батын күні. Бұл мәнің силиконовай кисточканы лабыт. Бұл көнері үйт, тоқты сахара үйін соп. Мәнің нұтчалы әттәққа білі пропиеткалы үйті. Әлі тәбіт, обаттыра бұт. Отчағына болағаны білі. Торт бұд, наға құранық бол бад. Енчіға яғыз болар дейінді. Әме бір кестелен. Күлді көрәчілер. Мәнтіғай бұдың білеген наға чөйді кремудың ұнан керге текпет. Бұл кремнар бұдың екі мәхәтчікі күтті бұд. Мәнтіғай бұдың білеген күрия бұд. Лүбаттан әдер әлбіғ олақ ие боларын бұхетінан біліңі бұл... Білінгі көлі өне әдір иеті
тох болохтагай. Обсена кайдах болохтагай энсенагар. Ага. Антон, блин, я хайдан турар, хам бадан бля хайдла холок холоротти. А лихин бля урку кеннерас петтара, не бля я же олорон, олорун коран, асас тыс тыже хуми хуми олорухтахти ханавапун. Ага. Ага. Блин, ари сайдла кеманан я он ага ороллара мандык тохтар. Та ари тен хаустар холора бля же кергем бтигати. Ага. Чолет така. Партнерские отношения. Бунар, ага, рейтер бобота, а ты рейтер бобота. Ага, бхи, джекер гамбитигари, кен уле либит. Ага, и кен... Бартен тенгек на бобота. Джекер дохам яхна, вот и тенгек. Бо ене бу мене дебек питти. Ага, ага, янга дэчар гаста стахна волун. Уле да волун бартен тенгек. Бихан 50 на 50. 50 на 50 дебек, да, джекер дебек. Ага, то я вижу, что так плохо так тяну. Холобре, я жаллах полана, оголорам я жаллах полала. А лихин бен, я вижу, что кнан жаркнан полакна оголорун, оно кора жаллар, оно онук улап потого жаллах полар ден эрендах бен. А лихин бен, юре кота астана жаллах. У меня куработ, он на бо тургенника мне кергателдер хеп, тохта бли врав внимание того, меня кнан кергетем бихеп. Шарик тару утолу бенде, меня кнан бот. Вот. Сеп, сеп. Кормила нога, чугай. Аллах, кап крыгывай. Это ргедла были мини-тортик болан дахсара бит тебе, это? Ага. Тема на хаятар дағаны Аллах бокорон олар отчулар. Им сыра айлар болуқтақтар, кемері асты сүренерер болуқтақ. Антыкай бұты неме? Омса ура бұтты. Ага, омса түне манны буран кебе. Добра. Вай, нога чой бол бітті. Аллах, маннык. Бир. Интегрите нолан, ан мен кнар. Ага. Тугун кнам не? А, сэр. И мэр кнна ана ди. Ты хэлу ханнык бэхэ кнэ ити? Ханнык. Маннык. Джэрэ. Оттату нэн. Оттату хамай, билик, миссия тэм яхот бэсту. Сэп. Маннык тургору хагус мэнэ. Сэп. Нэ кюскон эмискэтар дэн лан. Бомба на клубника лавут. Она мала на высокий стебель, хахара тут. Боб, сайлен, крем омрута денеми. Хорохор, там она так была, давайте, вот, ох, то джар, блин, уба спаи. Ага, антон, типа пропорция, тон, мин, омрута крем, омрута хотна, бомба, там была, он на этом ингредиент был так. Он на 8 минут, тон, сюрби, харита, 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 угу. Кеман нагарибу. Астах полон ген. Ага. Сеп, он это, тугунан кергетерим бейм кенгулым ген. Ага. Маннык тағаны болон сеп. Ага, бу маны боланы билен. Ачо дегендік. Кулумниканнан. Бу конкулат ген. Бу бейті лох тух курдуган таннақ болар ди. Тіра, маны боланы қақтың бағастың сейділдер. Ага, рухтар білі тоғыл қақтағы индетсілер. Бу хамай менеге хақағар хытан, хамай тоғалаға. Ортада боланы ары. А это лимон, курдуком тогда. Ага, цитрусовый. Фантазия вот тирнем. Красота ди. Вай, карин бу. Он на ончо мне дали торт балам болла. Торт. Оло, это ргедло. Че, я холан, бо холан дяка. Хоть бачи мне даста астанар торт, эвити. Это союн надо че. А то рот еще надо, бо пропитка лан. Надо с тобой нигде спола. А то были оголар нар икслар дяди хен тута сиям бихен чилер. А то нук там нигде спола. А то нук там нигде. Билигин, утах пати на работ. Тох надо. Билигин, эхиха чай оморен кадрех пит. Ага, бо волана. Қасырағылағыта Асетияға бар ғаджамын бұл атылған кәлі чайым. Қатарылы бұт оттырды. Қатарылы бұт оттырды. Бұл олағына долголетие. Үмін елақ болар ден. Түгіде, анала. Аха, анала. Бұл маңында үңгіні раз от. Иван чай, мята. Витаминне от барта бар. Бұл маңы болағына кірбі тұра бұт. Бұл цитрусовай чай ден болар ден. Арыға дылығы. Бұл маңы көмек қаратық. Ты курить любишь, не? Ага. Тогда я бы то наломал. Вот. Угу. Вот потом.
Тәһәне күтәрбет имә көңүлбүт, дә кимтәһәр бәгә. Бәбит кайда хәвлүт бүтүнә. Аннык. Мин бу опсайдан цитрусовый чай алысар дарабын. Та он нәрсә менә белем алина мен берек кәһә. Бәң мәт әбен берек кәһә. Аннык. Бу тапта бу буна. Ага, карамет. Ага, лимон бутым лаймда. Лаймда нәмә каратып үсеген дөлкәне. Бу хабыт. Тымны утахтары оттон төһөн ороганы биле. Хайынгы куяска. Ага, нука биле лимонад деген оңстарчы бу. Аның улан лимонад бутын биле. Ахрогор. Яҗа тагы. Бахар инде. Типси беһи. Мен кутан беһәбет он нәсә бу мята. Мята лыбыт. Ага. Тын тын мемендек. Хәтә хәмәрен ха чуй булды ди. Кынам берәмет. Тере. Он ламбат, аргуйбут, и киуну, и дивер. Так, я вижу. Чайбит, витаминах, чайбит, краток, кайнер, кемигер. Остолбут не тардыхка, он нам сайн горюхка стартит. Остолбут не тардыхбут, а мы сайн горюхка. Доктор салат вдый. Анзалата, вас не была на торт. Терец, я здесь салат. Торт, потом я тогда хаята гади, вон чем это туран, пропит калата гади, яка, там яка кото. А мои бу, дегустация это где, а со стан баранди. Ах, какие долгие долгие, хая хай да гади ден да. Ага, чё, бу, цезарка все самое ты мне бег похепти. Ага, бегат, бегат, нан. Аромат сыпта. Наха чудикта болды бұл. Ас, біле, көсігіге ресторанға ең бардақтын әрі. Білер әрі ағым әрі мейхі бұл цезер күрдік бұл әтші. Мен әр цезер сақасты. Чөй бе. Креветкала. Оттетін әрі олар табын бұл. Креветкатын әбетіп тұрыс отын талап мүнде бұл күрді. Әрі, амса яқынмастан. Цезер біттім сақалды. Чөй біттім көт оққа. Вот это на то, вот он эльбахтаган их пахет пулаги. Ага, рихою оларан тухугар. Он на бағат, бағатынан мүт күтен бері хутын хап, сахарды хутын сөп. Кем қайдаға хабыл юрине. Дзері, негестик аха. Негестик аха, мақтау. Тау. Ой, не хочу. Майны солуқ. Хочу бы быть соуха. Соуха, чуй байни. Снок так, лимон так. Эй, маннык те. Хочу бы быть те. Бүлімен. Бұл передачы нүк өтчендер бара. Цезаре астылары. Цезаре астылары болады, демен тана бар. Хамай түрген торт рецепт олық сөбілі өрі тұрып олықтақтар. Эй, ой, не, чай был лаймом, да не, когда чай бабит. Тип тебе иди. Цитрусовый чай. Он на торт. Крюн был. Да, чай топ был бутово. Ай, дахтана, манник. Когда костю дах торт. Кухам был бат. Какие яркие. А чай иди. А я лох. Ой, на чай иди, где? Ой, оно бара-бара была. Оно все пилиги на хамагаген на сюрюн, кем крем орыр, кем торт орыр, деп күрді. Ой, не хочу ем. Оно сисиски хитурар. Тере, Люба, бубихи бери битигер келен ылдыртта бұкар мақтана бұд, аяр тұтар үліға тігер үрдік стихилері бағара бұд, оғыларын декер келен бары әтенге болуын, оныттон боларын күрдік, күрәтшілер битигер бен бағасанан. Ага, күнді көрәтшілер бұл берін үкір бүк көтіхін мақтал, бұл асчыттар беріге мен ұлқан мақтал ұңыр бүк көтіхін. Айқа бағыры мәті әтшеген чәбдік әтжар күтігар, күрутын көлі үйері, күннәғі олығы сыналан, мәннің мінігәс астары астан, жаллақтық, харғылақтық олыру. Мақтал ұңа чөдік әттін. Дерай күнді көрәтшілер манан асчыттар бері бүтін түмік түйбік, мінігәстік аған.